Side ulit. Tutok lang to. Side. Side ulit. Dandan. Ang galing ah. Ano? I followed it. Ang galing. Alam ba? Okay. Pito mo itong kaliwa mo. Sige, silip sa side. Dito mo siya silipin. Hilahin mo muna siya konti. Hila muna, tapos hila muna ng hila. Higit na muna sa square. Side. Yan. Sige, tuloy lang ma'am. Tuloy lang. Hanapin mo yung front side. Okay, hila lang na hila. Side. Yan. Sige, tuloy lang. Hanapin mo yung front side. Hila lang konti, tapos hila mo na. Okay, tuloy lang. Okay, tuloy. Hanapin mo yung side. Okay, tuloy. Okay, tuloy lang ma'am. Hanapin mo yung front side. Hila lang, side. Yan, tuloy lang ma'am. Front side ulit, hanapin nyo. Front side, hanapin mo yung front side. Hila lang na hila. Front side ulit. Side. Sa front side, dahan-dahan lang yun. Hila muna konti, side. Hila sa side. Hilahin mo muna konti, tapos tingin sa front side. Front side tapos tingin. Side. Okay. Na may kulay puti sa square. Okay, hila muna konti. Tapos tingin na natin. Side lang, front side. Okay, tuloy lang. Hanapin mo ulit. Hanapin mo yung front side. Hanapin mo yung front side niya, ma'am. Hilahin mo muna konti. Wow! Side ulit. Side. Sitak lang. Front side. Bumababa. Hila muna konti, ma'am. Yan. Paano? Side ulit. Side lang. Sige. Wait lang. Side. Side lang. Dandan lang nila. Malapit mo muna konti. Yan. Malapit sa front side. Dandan lang nila. Side. Ako eh. Kasi yung alam ko yung mababa. Sige, sige. Papakain pa rin ah. Okay na? Ayaw na. Okay na, ma'am? Oo, sige. Sige, sige. Yung hawak mo kanina. Yan. Liwete. Side. Pwede. Side na. Silahin mo konti. Side. Side. Okay. Ayoko na.
Taas. Taas mo konti.